Mike Thomas yn amlwg mor siomedig gorfod colli gêm arall anaf ymhen I chai goes y tro hwn. Dim lle I Leighton Phillips ac yntau wedi ennill 56 o gapiau I wlad nac ychwaith I gapten y garfan Terry Yorath. John Mahoney nôl ar ôl 2 flynedd yng nghanol y cae ar yr ochr chwith. Ynghyd â Jeremy Charles, pwysau aruthrol yn disgyn ar ei ysgwyddau fe eto. A Robbie James hefyd braf I weld e'n ôl ar ei domen ei hunan. A'r gŵr sy'n cyffroi a sbardino Leighton James. Alan Curtis wedi codi ofan ar bawb y tymor hwn. Ian Walsh, un o 2 aelod o'r tîm sy'n chwarae tu allan i'r adran gyntaf, Carl Harris gyda nhw. Peter Nicholas o Arsenal bydd yn chwarae yng nghanol y 3 yn y cefen am y tro cyntaf. Joey Jones o hir brofiad ar yr ochr dde iddo fe. A Kevin Ratcliffe ar y chwith i'w wlad nad yw e'n ddewis cyntaf I Everton y dyddiau hyn. Dyna'r tîm a ddewisiodd Mike England. Yn gefen iddyn nhw I gyd y golwr Dai Davies. Y dewis yma'n ddiddorol Dai, y tro hwn y 3 yn y cefen, ond Peter Nicholas yn y canol, gadael Leighton Phillips mas. Sweeper yw Leighton, felly mae pawb yn gwybod beth sy'n rhaid I wneud yn erbyn gwlad yr ia, hynny yw dod i'r bel yn yr hwyd. A felly mae Mike England wedi dewis tîm efo bechgyn sy'n mynd I ymosod, a ymosod yn ffyrnig ac yn galed newn ni. Ac mae yna 6 aelod o'r tîm o clwb chi o glwb Abertawe. 4 ohonyn nhw'n mynd I chwarae yng nghanol y can, fe? Mae yna ddealltwriaeth yn mynd I ofyn hyn, neu Wel oes, dwi'n credu taw dyna yw I cryfder nhw. Maen nhw'n chwaraewyr mawr, maen nhw'n foes mawr, a tipyn bach o allu dyn nhw. A felly mae rhaid ni ymladd yn erbyn nhw yn ganol y cae, ennill y frwydr a wedyn mynd o fyna. A gobeithio bod y dealltwriaeth sydd gyda ni yn Abertawe mynd I helpu pham ni'n chwarae yn erbyn gwlad yr ia. Ond chi 2 o'r farn y gall Cymru sgorio'r 4, 5, 6 gol efallai sydd I angen arno ni? Ydw'r fel un, John, curo nhw sy'n eisiau gwneud gynta, 2 bwynt I Gymru a wedyn ni gymeryd beth bynnag sy'n dod sef 2-3 gol fel bonus. Ennill sy'n gynta, fi braidd yn omlys oherwydd mae pawb yn disgwyl I ni wneud e. Pan mae bobl yn disgwyl a edrych meddwl bod pethau'n mynd I fod yn hawdd, mae pethau'n troi allan yn anodd. Ond gobeithio beth bynnag.